Anda gelisah saat tidur? Selalu terbangun saat tidur? Mendengkur saat tidur? Merasa sulit tidur? Yang mengakibatkan Anda merasa lelah keesokan harinya dan sulit berkonsentrasi saat bekerja? Mungkin Anda mengalami gangguan tidur. Persada Hospital sebagai rumah sakit swasta pertama di Kota Malang yang memiliki layanan masalah gangguan tidur mulai dari konsultasi, edukasi, pemeriksaan, hingga perawatan oleh dokter spesialis kesehatan tidur yang bernama Sleep and Snoring Clinic Persada Hospital. Sleep and Snoring Clinic Persada Hospital menyediakan layanan multidisiplin untuk mendiagnosa gangguan tidur Anda secara akurat. Oleh tim dokter yang menanganinya juga terdiri dari dokter spesialis syaraf, spesialis THT, spesialis paru, dan psikiater. Ada banyak jenis gangguan tidur yang mungkin terjadi. Hampir sekitar 80 gangguan tidur mungkin yang bisa terjadi pada pasien. Oleh karena itu, untuk mendapatkan perawatan yang tepat dan juga mendiagnosis secara akurat, maka kita perlu memisahkan ke klinik gangguan tidur. Nah, saat ini di Persada Hospital, kita memiliki Sleep and Snoring Clinic, di mana pasien bisa menjalani serangkaian tes untuk mengetahui, kira-kira gangguan tidur apa yang muncul pada pasien. Di klinik ini kami bisa membantu pasien untuk menyelesaikan masalah-masalah tersebut. Tentunya dengan melalui serangkaian pemeriksaan, mulai dari anamnesis, pemeriksaan fisik, baru kemudian kita evaluasi, kira-kira ini ada gangguan di sistem pernafasan atau sistem syaraf misalkan ya, atau mungkin juga ada gangguan terkait dengan fungsi kejiwaan. Nanti kita akan berkoordinasi dengan gangguan yang terkait ya, pada spesialis saraf misalkan, atau mungkin pada spesialis paru, atau mungkin juga di bidang psikiatri. Klinik Gangguan Tidur Persada Hospital mendesain ruangan yang begitu nyaman untuk pasien. Dengan beragam fasilitas yang dapat membantu mendeteksi masalah tidur, seperti ruang laboratorium tidur, polisomnografi, PSG, yang dapat merekam gelombang otak, pernapasan, irama jantung, dan fungsi tubuh lainnya saat Anda tidur. Ada juga CPAP, Continue Positive Air Pressure, monitor kamera, monitor sleep lab, serta sensor nafas dan syaraf. Tim perawat yang mengoperasikan alat ini pun telah mendapat pelatihan khusus. Setelah melewati proses perekaman selama rawat inap, pasien diperbolehkan untuk pulang dan hasilnya akan dievaluasi di poliklinik saat pasien kontrol, dengan memberikan pilihan pengobatan yang sesuai dari hasil observasi. Dengan adanya klinik gangguan tidur di Persada Hospital, kami berharap bisa tertanganinya masalah kesehatan yang berhubungan dengan gangguan tidur di masyarakat, yang akan diikuti juga dengan peningkatan kualitas kesehatan dan taraf hidup masyarakat. Persada Hospital, first choice of healthcare.